um að þetta gæti orðið hreinn úrslitaleikur Íslandsmeistaratitilinn. KR-ingar stungu önnur lið af og voru búnir að tryggja sig titilinn fyrir löngu. KR skoraði miðjan fyrir hálfleikinn, vel útfærð hornspyrna skilaði markinu. Kenny Chopper tók hornið, fekk boltan aftur frá Tobias Thompson og skaut föstu skoti í fjærhornið. KR-ingar bættu við marki tveimur mínútum síðar. Óskar Örn Hauksson lagði þá upp enn eitt markið, sending hans á Kristján Flóka Finnbogason var hnitmiðuð og Kristján Flóki skallaði markið. Skömmu fyrir leikslok braut Beitir Ólafsson og Tómasi Mikkelsen og dómarinn dæmdi vítaspyrnu. Mikkelsen skoraði 13. mars til deildinni og varð næst markahæstur ásamt Stephen Lennon, Elvari Árna Aðalsteinssyni og Hilmari Árna Halldórssyni. KR vann 16. leikinn í sumar og fekk 52 stig, 14-2 stigum undan stjörnunni og fekk fatna Grindvíkinga í heimsókn þegar rúmur stundarfjórðungu var búinn skoraði Stephen Lennon 12. mars sitt á leiktíðinni. Þetta var eina markið í hálfleiknum. Seinni hálfleikurinn var nýbyrjaður þegar Björn Daniel Sverrisson sendi Lennon í gegn, Maciek Mavieski markvörður braut á honum og dómarinn hikaði ekki við að dæma vítaspyrnu. Lennon skoraði öryggi úr vítaspyrnunni. Nokkrum sekúndum síðar var markmaka ástandi rekinn að velli þegar hann braut á Atla Guðnasyni. 10 mínútum síðar skoraði FH þriða markið, Brandur Olsen sendi fyrir og Morten Beck skallaði í markið. 3-0 sigur FH sem spilar í Evrópukeppninni á næstu leiktíð. Skömmu fyrir leikslok fékk fyrirliðin Davíð Þór Viðarsson heiðurskiptingu. Hann lýsti því yfir fyrir skömmu að hann myndi leggja keppniskonu hilluna eftir leiktíðina. Davíð Þór skilur eftir sig stórt skarð í FH-liðinu. Hann búinn að vera leiðtogi í sigursælu liði til að skora gegn IBVF en það var ekki fyrir en skömmu fyrir leikli að Alex Þór Hauksson kom Garðabæjarliðinu yfir. IBVF sem varð í neðsta sæti jafnaði metinu miðjan seinni hálfleikinn. Gary Martin sem hóf leiktíðinu með Val skoraði 13. mars í deildinni og jafnaði við stjörnumanninn Hilmar Árna Halldórsson sem stóð best að vígi í baráttu markakóngstitilinn fyrir umferðina. IBVF var nálægt því að ná forustu í hann franskaut í stöng en andartaki síðar komst Jósef Kristín Jósefsson upp að endamörkum, sendi á Sölva Snæði Guðbjargarsson 2-1 fyrir stjörnuna. 6 mínútur fyrir leikslok skoraði Guðjón Baldinsson þriðja mark Garðabæjarliðsins eftir sendingu Hilmars Árna. Skömmu síðar Kragneira í vítaspyrnu. Gary Martin skoraði og tryggði sér í leiðinni markakóngstitilinn. Þetta var 14. mark hans í sumar. Ekki vel í bullandi fallættu en tapaði ekki 7 síðustu umferðinum. Byrjunni lofaði ekki góðu gegn Fylki á Akureyri í dag. Ólafur Ingi Skúlason skoraði á fyrstu mínútunni. Þegar stundarfjórðungu var búinn braut Ólafur Kristoffer Helgason markvörður Fylkis á Áskeiri Sigurgeirssyni. Elvar Árni Aðalsteinsson skoraði úr vítaspyrnunni og jafnaði metin. Elvar Árni kom K.A. yfir á 28. mínútu eftir sendingu Hallgríms Mar Steingrímssonar. Um miðjan seinni hálfleikinn skoraði K.A. þriðja markið, Hallgrímur Mar lagði upp markið og Andri Fannar Stefánsson skoraði. 10 mínútu fyrir leikslok minnkaði Geoffrey Castillon muninn í eitt mark. Gott mark, fastskot á næstöng úr þröngu færi. Elvar Árni skoraði þriðja mark sitt og fjórða mark K.A. rétt fyrir leikslok. Þrenna hjá húsvíska framherjanu sem skoraði 13 mörk í deildinni í sumar. Káa náði 5. sætinu en Fylkir endaði í því 8. Ólafur Jóhannesson stýrði Val í síðasta sinn í dag. Á 5 árum vann hann 4 titla með Val. Valur skoraði á 17. mínútu gegn HK, markið var gullfallegt. Andri Adolfsson skoraði. Valur varð Íslandsmeistari fyrra, fékk þá 46 stig, en stigin í ár urðu aðeins 29 og Valur varð í 6. sæti. Skömmu fyrir leikhlé skoraði Patrik Pedersen annað mark Vals eftir undirbúning Sigurðs Arð Egils Lárussonar. 2-0 urðu úrslitin. Nýlegar HK enduðu í 9. sæti með 27 stig eins og ía. Skagamenn byrjuðu leiktíðina frábærlega og voru í 1. sæti þegar 6 umferðir voru búnar. Bjarki Steinn Bjarkason skoraði 1. marki gegn Víkingi þegar tæpur stundarfjórðungu var búinn. Glæsilegt mark. Bikarmeistarar Víkings svöruðu skömmu síðar. Örvar Eggertsson jafnaði metin. Örvar lagði upp annað mark Víkings miðjan fyrri hálfleikinn, Kwame Ki skallaði markið af stuttu færi. Víkingur hélt áfram að fjarmaða skagamönnum í seinni hálfleik. Óttar Magnús Karlsson skoraði þriðja markið á 5.007 mínútu. Þegar korter var eftir skoraði Kwame Ki annað mark sitt. Skagamenn unnu 6 leiki í 12 fyrstu umferðunum en aðeins 1 leik eftir það. Ágúst Eðvald Hlynsson skoraði 5. mark Víkings áður en flautað var til leiksloka. Víkingur endaði í 7. sæti með 28 stig, stigi meira en Skagamenn.